Ameha mabon he oha, me Jisu pa wakaku wahabana vo te aton wa Kapenium. Mea matavan pa baitonuwen, iowi pa vusuwan. Meori pa watatonun vo no inu to teine. Mea inu pa hapus teo aba. Me vehiki ko tamahan. Amatana inu me na hapus roho. Me Jisu pa vamoro kiribari bona koara te hunawan. Me Jisu vamoranana, adorana o te he va deni no bona o te ava noho ho teve. Eve he te agoru ho bata te a te bana. Meori sakapa an te habari te a te hovo te Jisu, eiko o abo beru. Pero meori pa va te hiava ni bari tona inu. Meori pa ke keta kako ma tona inu. Meori he te a toto maki bata ma bene Jisu. Meori pa va gunaha kako me ma bona o te vai ava noho te a tabus. Eve he goruho bata mana te a te bana. E Jisu he tara bono koma pa mana mana te ori vo teve, me pa sueki bona o te vai ava noho. Whahata pena, o matapaku wahata pian, pataru dahau.